Yung e dinghpring ni, yung e shingzang ni, rau jawm galaw ai, Jinghpaw Wunpawng yung e hte, htunghking, kahkram, fashion show hpe, ndai hte kaw na hpang wa sa ga ai law. We wish all of you Happy New Year. Today is a wonderful day for us, all of us. As you can see over here, our Kachin Literature and Traditional Committee has organized an event like no other before. So today we will enjoy all our Kachin model show and music concert today. So everyone relax and enjoy the show. Thank you. အားလုံးပဲ ပျော်ရွှင်သော နှစ်သစ်အခါသမယ ဖြစ်ပါစေလို့ ရှေးဦးစွာ နှုတ်ခွန်းဆက်သလိုပါတယ်။ ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ ကချင်စာပေနဲ့ ယဉ်ကျေးမှုအသင်း စင်ကာပူနဲ့ ကျွန်တော်တို့ တိုင်းပြည်ကနေ ရောက်ရှိလာတဲ့ ကချင်အနုပညာရှင်တွေ၊ ဂီတပညာရှင်တွေ ပူးပေါင်းကျင်းပတဲ့ ကချင်ရိုးရာအက ယဉ်ကျေးမှုနဲ့ fashion show ကို အခုချိန်ကစပြီးတော့ စတင်တော့မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အခု ရှေးဦးစွာ ကြိုဆိုနှုတ်ခွန်းဆက်စကား ပြောကြားပေးပါရန် ကချင်စာပေနဲ့ ယဉ်ကျေးမှုအဖွဲ့ စင်ကာပူဥက္ကဋ္ဌ ဦးမရန်အောင်ကြီးကို ဖိတ်ခေါ်ထားပြုလိုပါတယ်။ First, we'd like to welcome our chairman of Kachin Literature and Culture, Mr. Maran Lawdi, for a welcome message. Yawng hpe Okara ni yaw simsa ai shaning nan rai u ga, ngu na shawng hkap tau, hkalum na ai hku re. ဦးစွာ ကြွရောက်လာတဲ့ လူကြီးမင်းများနဲ့ ဓမ္မအသင်း ဥက္ကဋ္ဌ ဦးဆောင်အဖွဲ့မှ အားလုံးကို လှိုက်လှဲစွာ ကြိုဆိုကြောင်း ရှေးဦးစွာ ပန်ကြားလိုပါတယ်။ Shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe nachying wa shakawn ai hku re. Shaning mi jut, shaning 2011 ning amwi pyaw sha, Jinghpaw Wunpawng mi sha ni, Singapore kaw shalung nga nna, tawk ai lu majaw, Karai Kasang wa chyeju hpe shakawn ai sha n ga, dai ni, ndai kaw ndai zawn re, anhte Singapore Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a labau sha nhtoi ndai zawn re byin pru wa na matu, Karai Kasang hkyen hkyen jang ya ai Karai Kasang wa chyeju hpe nachying wa shakawn ai. Rai nga ai hkang hpunau ni, Sam, Kayin, Pa'o, Mung, hte anhte a hpunau Myen ni yawng hpe mung kabu gara hkap tau la ai lam, ndai kaw na matut nna ndau ai law. Matut nna mung, ndai buga de na du sa ai myu sha ni, buga de na du sa ai shingni ni yawng hpe mung, anhte chyeju dum ai hta n-ga, shawng lam hte anhte hkam sa wa ga, grau na mahkut mahkai, magyit mahkai, mahku mara, ahku kau rai nna, anhte Singapore kaw nga nga ai myu sha ni yawng hte, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, dai hta kaga kaga hpunau ni nga ai yawng hte, anhte Wunpawng myu sha ni yawng hte magyit mahkai na, matut nna shawng lam hte galaw sa wa ga, ngu nna, shingni ni yawng, ninghpring ni yawng hpe mung shana dat ai law. Hkang hta ya ndai, ndai lamang awng dang byin pru wa na matu, Karai Kasang a hkawhkam jaw ai zawn, anhte ndai gaw, lamang ndai gaw jut shara hku na shang lawm ai ni nga ai, ndai gaw woi awn ai ni nga ai, ndai gaw shang lawm ai ni nga ai, jut shara hku na yawng shang lawm ai ni yawng, hkaw awn, ningbaw, malawm, komiti yawng hpe, nachying wa chyeju dum ai lam, nanhte n lawm yang, nanhte shanhte anhte yawng n jawm galaw yang, ndai poi lamang ndai byin pru na lam mung n nga, awng dang na lam mung n nga, dai majaw nanhte yawng hpe grai chyeju dum ai lam matut nna, ndai kaw na chyeju dum ga tsun let, anhte Singapore Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng a malai, jan a hpa, Singapore a malai, nachying wa chyeju dum hkap tau la ai lam, ndai kaw na ndai ram mi tsun gun jaw hkungdim dat nngai law, dai hpe chyeju wa sai. ဆက်လက်ပြီးတော့ ဒီပွဲအစီအစဉ်ကို ဘုရားသခင်ထံမှာ ဆက်ကပ်ဆုတောင်းအောက်နှံပေးရန်အတွက် သိက္ခာတော်ရဆရာတော် လဟီနော်လာကို ဖိတ်ကြားပါတယ်။ Now we'd like to invite our pastor, Reverend Lahinola, to commit this time to the Lord. Anhte akyu hpyi ga. Hpan Madu Wa Karai Kasang e, nang Karai Kasang Wa, anhte Wunpawng amyu sha ni hpe Tinang a aga, laili laika hte htunghking hpe jaw da ai hte maren na chyeju gaw, ndai mungkan ginra ntsa hta e amyu langai mi grin nga na matu, nang Karai Kasang Wa kashu kasha ni anhte dai ni kalang mi jawm tsup ai hte na chyeju hpe tinang a yu ngwi madum sumpyi ni hte mahkawn shakawn let, nang Karai Kasang Wa chyeju lam ni hpe gawn yu nga ga re. Wa Karai Kasang e, Singkabu Jalaha kaw nna woi awn let, ndai yu ngwi ginra hpe e, ya ahkying aten hta hpang wa nga ai hte maren, ndai ahkying aten ngut ai ten du hkra nang Karai Kasang Wa hpung shingkang hte shanu ya hte jahpring ya hte anhte ndai kaw woi awn nga ai ni, ningbaw ningla ni, shang lawm ai yu ngwi, shayi shadang sha ni yawng hte du sa ai shawa masha n-gun jaw lawm ai ni, alu ja gumhpraw hte e, anhte a buga hta e byin nga ai, du hka tsinyam hkrum nga ai hpyen tsinyam ni hpe karum ai lam hta shang lawm nga ai nu wa ni yawng hpe mung Wa Karai Kasang shaman chyeju jaw ya nga rit. Ndai ahkying aten hpe nang Karai Kasang Wa chyeju hpe shakawn let, na hpung shingkang, na tsawra myit, na shaman chyeju hpe myit dum let, anhte galaw nga ga re. Matut nna anhte Wunpawng amyu sha ni hpe mung, nang Karai Kasang Wa anhte hpe matut nna lam woi bau ya rit. Ndai mahkyen mahkra ntsa Wa Karai Kasang shaman ya mi ga, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta kyu hpyi ap nawng ga ai Hpan Madu Wa Karai Kasang e. Amen. The first item will be Lisu traditional dance. Let's sit back and relax and enjoy the dance. It is time for the singers who have come from Myanmar and the models who have come from Myanmar. li hkawaw ni law na, numsha ni hkam sha nga ai dai hkam maga, gade a majaw ngu na i? Simsa hkru du na kanang ta, numsha ni tsin-yam hkrum nga, Chyang mang ai sumwi ni galoi mi she hkoi san lu na, jawng gawk hta ma ni kadai n nga, shingran kasi nga ai mare kata, galoi mi she lu wa na, dai ten hpe yawng a la. Yawng a kata hpe ladawn dan, shi hkrat na, anhte yawng htan hkra, kaji dik ni hpe pawn ba na ga, ang na hkrum na, yawng a matu lam hpe madu na, shi hkrat na, anhte yawng htan hkra, myit yup tum ten mu naw ai ga, Madu baw sin ya na nga teng teng ga sa di nga. Anhte majan matu lawm na, shawng a lata hpe ladawn dan, shingkang yang anhte lawm chyawm hkra, kaji dik ni hpe pawn ba na ga, ang na hkra, yawng a lahkru lam hpe madun na, shingkang yang anhte yawng chyawm hkra, ningsin yup tum ten mung naw lai ra, myit masin hpe shaja da. Shata shangun ni hkrum ai lamu san nhtoi mung du na, anhte yawng hkra nsang langai rai ra. Anhte yawng hkra nsang langai rai ra. Rai ga law, hkam kaja nga i? Hkam kaja nga ai i? Chyeju kaba sai. Karai Kasang a chyeju majaw, anhte Myen mung na shingni myit rum manang ni nkau mi ndai zawn re du sa na, nanhte jinghku jingyu ni, kanu kawa ni, Singkapu nga ai manaw manang ni hte ndai zawn re hkrum tsup lu ai gaw, grai myit dik myit pyaw hpa rai nga ai law. Rai gaw, ya, kadun ai hku shachyen shaga lam rai n galaw shi yang, anhte a ndai hkrun lam a ningbaw galaw ya nga ai, anhte a artist Sadang Sahkung Hkawng Gyung kana, shi mungga langai mi tsun na re ai, naw hkam la ga. Lu hkrum ai majaw gai, dai na gai kabu sa anhte, ya ngai yawng chye na hkra Myen ga hku ding yang ngai tsun mat na re, aten ma nau la sa na re. အားလုံး စင်ကာပူနိုင်ငံမှာ လာပြီးဆုံတွေ့ကြတဲ့ ကျွန်တော်တို့တိုင်းရင်းသားညီအစ်ကိုမောင်နှမအားလုံးကို ကနေ့ ဒီနေရာမှာ တွေ့ဆုံရတာ ကျွန်တော်တို့အင်မတန်မှဝမ်းသာပါတယ်။ အားလုံးကျွန်တော် ပျော်ရွှင်သောနှစ်သစ်မင်္ဂလာဖြစ်ပါစေလို့ ဦးဆုံးနှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်။ So ကျွန်တော်က အကျဉ်းချုပ်ပြီး ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီအဖွဲ့ သမိုင်းကြောင်းနည်းနည်း ကျွန်တော်ပြောပါမယ်။ ကျွန်တော်တို့က အင်္ဂလိပ်ဆို ကျွန်တော်တို့က Kachin Artisan Network၊ ဗမာလိုဆိုရင် ကျွန်တော်တို့က ဒီ ဟိုဟာပေါ့ ကချင်အနုပညာရှင်များကွန်ရက်ပေါ့နော်။ So ကျွန်တော်တို့ဒီဟာကို ကျွန်တော်တို့လွန်ခဲ့တဲ့ 5 လလောက်ကစပြီးတော့ ဒီဟာကို ကျွန်တော်တို့ကချင်အနုပညာရှင်များအားလုံးတိုင်ပင်ညှိနှိုင်းပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ဒီ humanitarian mission, humanitarian event တွေလုပ်ဖို့ ကျွန်တော်တို့ဆုံးဖြတ်ကြပါတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ရန်ကုန်မှာစပြီးတော့ ရန်ကုန် ကျွန်တော်တို့ကချင်ဘုရားကျောင်းမှာစပြီးတော့ ဈေးရောင်းပွဲတွေလုပ်တယ်။ နောက်ပြီးတော့ ကျွန်တော် fund ရှာပြီးတော့ ကျွန်တော်အခု ဟိုဟာပေါ့ ကျွန်တော်တို့ဒေသမှာဖြစ်နေတဲ့ ဖြစ်ရပ်တွေကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ဒုက္ခရောက်နေတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ကချင် IDPs တွေကို ကျွန်တော်တို့ အဓိက ကူညီဖို့ ကျွန်တော်တို့ အစီအစဉ်လုပ်ပါတယ်။ အခု တတ်နိုင်သမျှ ကျွန်တော်တို့ ငွေအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း၊ စိတ်ဓာတ်ခွန်အားဖြင့်သော်လည်းကောင်း အစီအစဉ်အမျိုးမျိုးနဲ့ ကျွန်တော် ပါဝင်လျက်ရှိပါတယ်။ နောက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ အခု ဗလာစာအုပ်ထုတ်တာတွေ၊ နောက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီခွေ ကျွန်တော်တို့ English version နဲ့ ကချင် version ကျွန်တော်တို့ ခွေထုတ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ကချင်လိုခါကျတော့ ရပ်သင့်ပျော်သင့်ရောင်း ဆိုတော့ ဒီ logo အတိုင်းပဲ ဒါ ကျွန်တော်တို့ အဲ့ဒီခွေထုတ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီခွေထဲမှာလည်း ကျွန်တော်တို့ ဗမာပြည်မှာရှိတဲ့ နာမည်ကြီး ကျွန်တော်တို့ ကချင်အနုပညာရှင်များအားလုံးကနေပြီးတော့ ဒီ ကျွန်တော်တို့ ကချင် IDP တွေအတွက် ကျွန်တော်တို့ စကားပြောတာတွေ၊ စိတ်ဓာတ်ခွန်အားပေးတာတွေ ကျွန်တော်တို့ အများကြီး ပါဝင်ပါတယ်။ သီချင်းသုံးပုဒ်၊ ခုန ကျွန်တော်တို့ ဆိုသွားတဲ့ တစ်ပုဒ်အပါ နောက်ထပ် သီချင်းနှစ်ပုဒ်နဲ့ သီချင်းသုံးပုဒ် အပါအဝင် ကျွန်တော်တို့ ခွေထုတ်ထားပါတယ်။ နောက်ပြီးတော့ ကျွန်တော် ပြောလိုတာက ပြည်ပခရီးစဉ်အနေနဲ့ ကျွန်တော်တို့က 26 ရက်၊ အရင်လက 26 ရက်နေ့မှာ ကျွန်တော်တို့ မလေးရှားမှာ ကျွန်တော်တို့ တစ်ပွဲလုပ်ပါတယ်။ မလေးရှားလုပ်ပြီးတော့ ကျွန်တော် စင်ကာပူ ဒီ ကျွန်တော်တို့ စင်ကာပူ ဂျာလာဟာနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ပူးပေါင်းပြီးတော့ ဒီစီစဉ် ဒီနေ့မှာ ကျွန်တော်တို့ လုပ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီကိုလာရတာ အားလုံးကို ကျွန်တော်တို့ ဝမ်းသာပါတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ပွဲပြီးတဲ့အချိန်မှာလည်း ဒီဘက်မှာ ကျွန်တော်တို့ ချိတ်ထားပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဘုတ်နှစ်ပုဒ်၊ လေးပုဒ်ပေါ့။ ဗမာလိုရော၊ ကချင်လိုရော၊ အင်္ဂလိပ်လိုရော ရေးလို့ရပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဟိုမြောက်ပိုင်းဒေသမှာရှိတဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေဖြစ်တဲ့ ကျွန်တော်တို့ ကချင် IDP တွေအတွက် ပရိသတ်တွေအနေနဲ့ ရင်ထဲမှာရှိတဲ့ စကားများကို အမှ ရေးပေးလို့ရပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ soft pen တွေ အကုန်ရောင်စုံ ထားထားပေးပါတယ်။ ပြီးတာနဲ့ ရေးပိုင်နိုင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ကာတွန်းလည်း ပြထားပါတယ်။ ကာတွန်းပြထားပါတယ်။ ဒီဘက်မှာ ကျွန်တော် ပန်းစည်းအနေနဲ့ ကျွန်တော်တို့ အဆိုတော်တွေကို နှစ်သက်တဲ့ အဆိုတော်ကို ပန်းစည်းဆက်နိုင်ပါတယ်။ သီချင်းတောင်းတာ program လည်း ရှိနိုင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ အဲကြောင့် ကျွန်တော် အကျဉ်းချုပ်အနေနဲ့ ပြောနေတာ အားလုံးတွေ့ရတာ ဝမ်းသာပါတယ်။ နောက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ တတ်နိုင်သမျှ ကျွန်တော်တို့ လူမှုရေးလုပ်ငန်းဖြစ်တဲ့ ဒီ humanitarian ကို ပါဝင်ပေးကြပါ။ ကျွန်တော်တို့ ပြည်ထောင်စုစိတ်ဓာတ်အပြည့်နဲ့ အားလုံး ပါဝင်ပေးကြပါလို့ ကျွန်တော် ပြောလိုပါတယ်။ အားလုံး ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အခုလို စကားအနည်းငယ်ပြောပေးတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ခေါင်းဆောင်ကိုဇက်ကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အခု ကျွန်တော် အချိန်အခြေအနေကြောင့်ပေါ့နော်၊ မိတ်ဆက်တဲ့အစီအစဉ်ကို ကျွန်တော် အကျဉ်းချုံးလေး မိတ်ဆက်ချင်ပါတယ်လို့။ ဟုတ်ကဲ့၊ အခု ကျွန်တော်တို့ ဒီက ညီငယ်ကတော့ ကျွန်တော် ခုချစွန်စေရော။ Okay, rai gaw, ndai kanau gaw, Nawni nga re, la n-gun jaw la. Ya, ramma ni a n-gup hta, Nawni, grai myit shang sha nga ai, mahkawn hkawn ai grai hkrak ai, shi na style ni grai hkrak ai, mahkawn ma ka re ai. Okay, rai gaw, ndai gaw, anhte a kanau Mungra nga re, Htingran Mungra nga ai. Okay, n-gun jaw la. Guitarist rai na, graphic design, hpaji ma, shi kambau bung na galaw taw nga ai shadang sha re ai. Ya ndai shadang sha gaw, anhte group kaw na lasi dik re ai. Anhte a shingni e galaw hkai na sai, ya du hkra, myit masin chyip rai na galaw taw nga shadang sha re, myi tung tang nau re, rai na, laika kabya ni, laika ni grai ka ai shadang sha re ai, myen hku ka ai n-gun jaw la ga, galoi mung. Ya ndai shadang sha gaw, Janpan amyu re, Janpan Blast group kaw marai masum nga ai, dai kana ya, marai masum n lu du ai hku re, marai masum laman e ya shi marai ngai du ai hku re, Blast Lily nga re ai, chyeju kaba sai. Ya ndai gaw, Myen mung hta designer group hta langai lawm ai mying kaba dik, anhte na myu shayi sha San Bawk Ra re. Anhte, grai, anhte myu Wunpawng sha ni a matu grai arawng la hpa i, celebrity ngai re ai ngu, Myen mung kana. Okay. Ndai gaw, Ase re, nsen grai pyaw ai, mahkawn ka ma grai byin ai, ya shi Hkwi Myen album ngai shapraw da ai, dai hpe mung, anhte yu ngwi hpe tsawra ai yawng n-gun jaw la ga, chyeju kaba sai. Ya ndai gaw, shi ma designer re, Muse kana du wa ai designer Lu San nga re, shi hpe mung n-gun, San Ra, sorry, n-gun jaw la ga, San Ra.